Godmorgen. Ullumikkut Narsamukartussaavugut. Taava passera. Pedal atortullu taskerlu. Piareernikooriarakkit anisariaannanngoqqallunga ammukalerpunga. Imaat. Angallatsileratta. Pisuinnariarama. Aqqutaaniuna kisianni Inuk passeertigigaat. Pedalboarderlu. Mikeqqamukariarlugu ammukarujoorama. Flight case, hard case. Flight case, hard case. Passimaartorsuaq anginermut angersagutaa imaakkami. Tassa. Kai tamartarpigit. Tassa piareerput. Ila tamakkerpugut. Aappi. Oqassananga isigalutit ilungersuuteqarpasinningaarlutit malugalutit torrissisimaarlutit pilluarpasingaarlutit niparanngitsumik nilliasunga eqilaarpagit. Sulersungaana, sulersungaana. Ulinnarsuarmik nuannaarutaaruppunga. Sulersungaana, sulersungaana. Ungalarnersumik naattiunnarsinngaalerami. Hey! Misigalutit oqaaseqanngitsutut malugaat najummassimaarnaq. Takoqqissarumaarpugut, najoqqilissarumaarpugut. Eqitaarinerit uummatinni pigissavara. Takoqqissarumaarpugut, najoqqilissarumaarpugut. Arsamik tikittugut maani orseqqaalaariarluta ingerlaqqitsissaassuugut. Paamiuninngaanniit. Oh, aqqanernuusassaq aallarpunga. Ulloqeqqat. Massakkut pingasunngorpoq. Sivisinaalaaq ilimagisinni. Takorloorilaarukku sivikinnerussassaq. Maani orsilaariarluta tassa aallaqqitsissaassuugut. Narsap tungaanut. Aamma tamatuma missaani sivisutigissuugut. Pisiniapallalaalersugut. Nasassaqassaaq. Maaniinnikuunnginnama uanga. Tassa tullissaani qassi 14-iani maa, jaasu. 14-iani tulliani maangartussaagatta appikkiarluta. Arsuk nalliuttorsiulersoq aamma appiffigiartorumaratsigit. Massakkut juuli aallarteqqammersoq, juuli 3. Narsamut ilaqutariinnut appikkialersoq, ilaqutariinnut. Ja, imigassartaqanngitsumik appikkialersoq. Jaasu. Sukkut. Aappi. Nerineqarnangalu aallarnikuuvunga. Taquarilaarpunga maanngaanniit nerisassaq taava ilalaaginnarlugu. Jaasu, qanoq ippa? Tassa ajunngilaq, illit? Ja, tassa. Kakkaak Arsummi. Ja. Ja. Käy. Oi! Ippernaat. Ei. Ugguuna. Tassa aallaqqiinnartarujaq. Aallaqqiinnallarujaq. Kaa ippernaat. Many months later. Apuuteqaagut Narsaq. Nalunaaqutaq arfineq-marluk qaangilaarpaa. Kakkaak. Suusinaatulli. Aalarussuarpallaanngikkaluarpoq kisianni kanna. Aalatitsigami. Ja. Aalatitsigami. Siulliit tarripput, biilinik qummukatsipput. Qanoruna oqartoq, immikkuulersuugut? Aalerpaatigut. Tassami. Nå. Narsaq hoteliigallarmat navalnaqisoq. Ja. Pinga, niutu appisimaartarami taamani. Tassa taamaammat. Neriartornikuulluta pisuttuarujuulaalersuugut aaqqissuisoq. Neriffigigatsigit nerisagummat. Taava unnuk eqqissiivilluni atorujooriarluta oqalorujoorluta pikaniikkatta. Isikkiup tappikanngaanniit nuannersaataarpoq. Aana maanngaanniit ammukaarujoorfipput. Taava Isikkiup kananiikkami kaapinngortitami ima. Isikkiup nuannaaq kanani. Pikanngaanniit. Kanna Isikkiup kaa nuannersaataarpoq. Qulisimakuippoq taava aqagu silagissammat. Grilleriniarput, tassa tappikani grillerissuugut. Silagissiissamaaqaagut. Taava scene piariipajaasannikuuvoq. Taava aqagu aaqqitassaq scenemi aaqqilaariarlugit arfininngornermi ulloq taanna appiffigisassarput ullukkut lydprøverumaarpugut. Suu, pissanganaq. Ima inissiffigiinnavik ilusi siulliit tassani qummukaassipallapput. Taava inissatsinnukaaratta vandrehjem niviarsiaq suunerpoq Hotel Narsaq. Ima, ja. Tassaniikkatta. Aa, Isikkivipajuk. Nuanneq. Taava inissipallakkiarluta neriartornikuuvugut. Jaasuk pisuttuarusut aagak sukkanermut. Kamerarinik qimattoorsimalluni aapallakkak. Kataassaaqqatallak. Ullorsuaq naallugu angalanikuunermik. 7 tiimiisassaq angalagit. Taava pisulaartariaqaratta pisuttuarujuula. Tomorrow. Good morning. Tallimanngorneq. Makeqqammerpunga. Uffaqqammerlunga. Isikkivipput. Joo. Ima. Ippassaq pisuttuarujoorlaariarluni Jaasulu. Iliuul kammanik ornikkami. Aqqusaalaariarluta pisoqqilaariarluta maanngaaratta. Taava pisinikuunnginnama arlaannik nerisassanik imigassannilluunniit ka perliliivik fanertuul. Taava massakkut kananiitsoq café atia puigorpara. Jaasu, jo. Wow. Godmorgen. Godmorgen. Iteravit? Ja. Ja. Uffarfia ulaalaarlugu uffalaarlugu. Aa, qamani uanga uffa. Aa. Sulerpisi? Tassa kanna ulloqeqqani ammalersoq. Takaninngassuugut. Una. Taava, nej. Aatarmikkut. Godmorgen. Aa, aa. Ulloqeqqani ammarpat aatarmikkut taanna. Aa. Hotel Narsaq. Iliuulimunut alakkarulaarami ullaakkersuuteqarnersoq. Taava uanga passorlu. Soorlu imaakkama. Ja. Neriniartarfigullaraanni, neriniartarfitullaraanni, neriniartarfiguullunga. Ilakka aamma keqqammerput makippunga iliuulik makereersimasoq taava uffakaareeriarpata tassa inuk allamikkamiuna paun suatungaaniineq ineqarluni. Taava takaninngakarrassamaarpugut. Yes. Ineeraarani takitinngikkikka kisianni maaniippunga. Matusiullerpaaq. Siniffippassuit sisamat. Kisimiillunga tassa maaniittussaavunga maaniippunga. Ja. Taava siniffiga. Qamma. Kisimiilluni innarluni eqarneq, sininni ajulerneq. Taanna angerlaq. Alianaqaaq. Inumut kuffartia paariinnarsimagatsigit uffarniarluni kuffarteerissaarutigivit. Neriartorujuulerpugut. Taanna neri. Kaippassuk sukujussitigissuugut. Ilumut. Jaasu aasarseernermi ilavoq. Ja. Ilami kiak. Ajunngilaq. Ja, ja. Narsakiakkami. Ja. Koorput. Ja. Koorput nuna. Ja. Hej, goddag, goddag. Welcome to Narsaq. Welcome to Kugassimi. Yes, thank you. Nerilluni ilauallunnarsuuvoq taava ippassaq arlaannik sukujunik pisinikuunangaliinni soorlu. Snackiullu perliliisallunga. Ja. Nerilluni ilavoq. Sumukalerpugut? Pilersuisoq. Pilersuisoq. Ullumi takivara aamma Akisuanerit Festival. Billetsit pisiassanngortut. Taava Akisuanerit Festivalimi peqataarusussuaratta Natalialu marluulluta. Paamiuninngaanniit Nuummut billetsit Natalia masisserpai massakkut. Taava tassa piviusunngortikkusuipparput. Aamma Sausteroqqilaarniassuugut. Taava Johannes Berthelsen aamma nuannerunarsuutarpoq. Sinneri kikkuuneq taakkua kisimi nuannerunartinneruik. Appiffissarput. Juli 5. Arfineq-pingasut qeqqani aqqaneq tungaanut. Ilimanaq taama mikisiulliissasoq. Kisianni aamma panteqarsimavoq. Taanna Rinavi takivaat. Aa, aa. Rinapput kissassaasarsimavoq. Ja. Oi. Billetsit pisiaripput, Akisuanerit Festivaltariaannanngulivippugut, taamaallaallutik itisitissanik pisigaat. Ja. September 26-ni oktober 10 tungaanut Nuuk. Inigisarput takulaarlugu, takunngitsoorakkut mikroqarnersoq taava unnuk snackigassanik uteqqinnarumaarpugut. Kaa Narsaq kiappaana. Ukkuarpunga kavaajaasarnassannginnakku, una kavaajat saanna nassaqaluarpara kisianni. Kiak. Taava Inuk qamaniikkamik. Inuk. Aqqusaal taqqamaniilaalersuuna. Ullumi scene piariilaassamaarneraraan soorlumi aamma alakkassagunaripput. Ullup sinnera imatut pilersaaruteqarussuarpallaannginnatta. Taamaallaat neriartulerutta, grillmad. Ila. Ilaorneruppasiuk maaniilluni. Altaneera. Turistinut ulikkaarneraramik immaqa turist maaneeqqissimaguna. Amui inigisatsinni turist. Ullaaq ititallallu pisorpalussuaq, ulappuppalussuaq, aniarrappalulersoq. Immaqaana inortuingajaqqarpaluusut. Nipi. Kiassaakkakkak. Ja. Kiassava. Kiassava Narsaq. Ja. Ja. Ja, ja. Tassa Kalaallit Nunaat kiattavaniikkatta uagut. Ja, ilerpasissimi, ja. Ja, tassaniikkatta. Suaq ullaaq. Sullusi? Atooriartortut. Uanngaanniit ikinngut. Aa. Ikaarsinnaanut anerligaangaanga anersarujorujussuu. Aa, ja. Taanna sunaagami? Una. Aat. Atuarfik. Atuarfikkut. Aatsaat tassa aajuna imaattoq taasissaagaluaq imaattoq atuarfissuit qaavani savarsuaq maani savaqarfigigami inuilik. Aat. Ja, una atuarfik. Okay. Pisulluni kiappaat. Seqineq tununngallugu aammaluunniit qernertuinnarnata tisaqaaq. Qarliit marluinnaat nassaaq nipputtuin. Appisimaarlutik atugassat unnuk ateriarlutik erripallassagut. Suna? Orpigisarsiuk uku. Orpigannguaq. Nunami naanikoq. Ilagassaaq. Isikkivinaasiit. Tappikanngaanniit ingasassooq nuannersuutaarpara isikkiga. Sukkut. Una. Qaninnerugamiga. Ja, sukenvaartaa taava ikimas. Ja. Ikima Narsami. Aat. Ja. Okay. Qorsooqqikkamiliuna. Ja. Taava qorsooqqikkami. Qorsooqqerujusakkami. Ja. Ja. Hej, Buster. Hej. Hej. Kiak. Aa. Ukkuuna. Tunuasu. Aa. Tassami inuilerneqarnikuugama aajuna ulapileq. Igaanni nalinarnerpaat, ja. Aat. Aap. Allaartaqaaq aatsaat, taamaattunik iganissaq. Sua. Sumi isumasariaqarami. Tassa aamma isikkivissava nuannerpaas. Takila sukkununa. Oo, ka. Maannaarpasip skorpion toquna. Kapitittaami. Sila nuanneq. Silagersavaq amiilaarnaqaaq. Tassa nersussuarpassuit maanga eqqaani pisoq. Qanalittarsuulluni nuissagalaaruk ugguuna. Tungutsinnuuna. Arlariulluni. Isinga. Grilleqqusuut. Aa. Pajuutigisimmi. Grilligai. Aap. Suunuku? Pølsit, nersussuuneqaat, puulukineqaat, koteletsit. Assigiinngitsut nersussuut, ilai entrecôte, ilai uku. Imaassinnaavoq minutbøf. Aa, ja, mamassupput. Ja. Naasuarinngavut nerrivinniikkami. Kammikassarlu aallartereerlutik nikissanani qiviarpaat. Ila naasunnguaq. Ila ima una naasuus, ima niimmiga. Taama eqqarsarlugu. Kiisa ilaanni oqarpugut, immaqaana naasuusunnguaq niimmiga. Uppin ajoq. Amerluut ima iligalaarua pissanani sani. Taalliarlugu naammassigakku uppin. Aa. Uppin. Oqariartuutigivaa, ataataq. Meeqqaminik kisimi perorsaasoq. Aa. Anaanaa peqanngilaq. Aa. Taava meeqqap nuanniigisaraa anaanani peqanngilaq. Day two. Godmorgen. Ilakka sølvtændit iterseerujuutigilaaruk. Passa imaat Inuk Dianil anereersoq. Taakaniirujoortoq uiaasul iliuulit. Oqalorujoor ilakka. Aatsaat qassinngortoq unnuaq qeqqata missaani immaqa uiannigu. Silagik. Asimiaq silagik. Makeqqammerluni kaffi. Ullup sinnera kaffitornani. Aamma aaqqissuisut ulapputit tallalerala, kuuli. Aaqqissuisut ulapputeqaleriataalerata. Sapaat nej. Sapaat ataasinngornerlu aneersaussasimagami. Marlunngorpamut kinguaattoorluni. Taamatut inissippoq, soorlu aqqutissarsiorluni. Silagiinnajutsissaagaluarami sapaammi. Kisianni soorlu manna eqqaatungaa imaq aneersavoq. Soorlu aalangaatsiartussaassagutta aallassagit ajorami. Ajunngilaq kisianni Iinu allassimasoq takuara appiaaritta. Unnugu, ullumikkut arfininngornermi, unnugu arfineq-pingasunut siulliullutik appinniarpasilerpugut. Taava taassuma kingorna appereerit ingerlaannaq aallariartorluta. Soorlu aamma inissisimannguatsiaraat aqqanernut aallarnissarput allassimava. Jaasu itersanngujoorpara. Ippassaq una pulaareerluta ammukaatsikka biilit. Taamaammat. Jaasuk ingerlaannaq aneqqikkamik. Qanoq taanna itersarlara. Kavaajaleriarluta. Taskileriarluta. Aallalerpugut. Jaasu. Jaasu. Aggu. Aggunukartaaq. Jaasu. Aallalerpugut. Ja. Aallalerpugut. Huh? Come on. Asiliuna ai. Aallalinngilaq. Jaa. Qaa, ja. Inakiarun nassassanerlu. Mobiili aamma imak. Naa, ja, ja, suila. Ai. Aqagitaarnermi, ha? Ja. Pingasuulluta neriartupallak Kuukasik. Taava neripallalaariarluta timersortarfimmukassuugut, Inuk taakaniilereersimapput piareersarlutik. Siini piareersarpaat allalaagassaannguatsiarmat aamma allalaassamassavaat. Taava nerilaariarluta taakani piareersariaqataassuugut lydprøveriaatigaluta. Aallarnissarput kinguarnikuugaluarami marlunngorpamut. Taava sapaat ataasinngornerlu aneersavartussaasimagami Paamiut. Paamiut eqqaa. Ja. Aneersavara. Ja, Putu eqqaa ilimanaq. Taava kinguaattoorlu marlunngorpat aatsaat aallartissanngorilaarluta. Taava siullinngoriarluta. Kinik taava uagut aallapalli. Ja. Ja. Tapapalli. Ja. Tuavin. Angititai arnassapput. Ot. Ja. Okay. Taasitsi. Laa. Arnanniitsu, arnanniitsu. Qaata. Ja, imaat ilaqutariinnortussaavugut. Ilaqutariilissagamik. Ja. Okay. Pakkuajarnavianngillat. Utaani ikiteriataartugut. Axel. Axel Møller. Qujanaq. Qamungajanut neriarteqqipallalaarpoq ippassaq neriartorfitsinni. Café Kuukasik. Paamiuni neriffissaqannginnatta taamaattumik uagut neriarteqqaassagatta ilaa. Kia. Kita best, best. Best. Oh, okay. Warwick. Oh, Warwick. Ah, okay. Five string. Yeah. Yeah. Yeah, tassa oqarpoq. Una sumi pisivoq? Tumen. Tumen. Ah, okay. Ah, yeah. Yeah. From Herman Zachariasen. Yeah. It's only sleep now. Steve Vai. Steve Vai, yeah. James. Ah, cool. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Yes. James 77. Ja. Steve Vai. Steve Vai. Ja. Ibanez. Ja. Ibanez. Ja. Tassa Herman, imaallarmiaq Herman guitarikuat takuara. Tassa taanna aamma tusaajuk, musikvideomiippoq. Ima Evolutionit uku ima DiMarzio pick-upit. Ja. DiMarzio. Aana single taava ukua humbucker, DiMarzio. Ja. Taava aajuna switch. Switch, nippattaat, tuner, Floyd Rose, taava, ja. Gultit, ja. Qanoq ippa? Torrak, ja. Nalunngilara Herman. Maqaasisarit. Maqaasisartakkat takuara. Joo. Torrappaat. Qanga inorniartarfiginikuuvoq tamanna. Ugguuna isertarnikuuvoq. Aa, ina. Saaffiginnittaqattaarluni Appiffissarput. Hej. Hello. Qanoq ippasippa? Taakku kingullermik aamma piginnarlugu. Piareerpugut, lydprøve naammassivoq. Taava basforstærker taarserpoq. Inga siulleq tassa taanna basforstærker atorniagaq kanna. Anipaa ajorami. Artorsarpalukkami pedal ateeraangakkit. Artorsarpalulertarami. Yes, taava unnugugooq. Arfineq-pingasunut appinniartussaassuugut. Right. Miki siulliulluni, appikkiarluni, taava arfineq-pingasunut appilaariarluta naammassigutta aallariartereerparput. Kakkaanaasila. Ja, tassa. Biilinik siulliit qummukka. Aa, ii, nukisimi, aa. Utissavaatigut uagut initsinnut aallaqqaalaassagama aamma uanga. Kavaajipeerlugu blæsera atissavara. Taava taakku aaqqissuisut neriartorfigilaariarlugit tassa appikkiarumaarpugut. Neriuppunga ineqarlualaassasoq. Qaqortormi, aa, Qaqortorli. Narsaq. Narsmi. Nuannersmi. Ja, ja. Norman. Hej, Mik. Hello. Thomas. Goddag. Mister Thomsen. Ajunngilaq. Oinormi. Sunaana. Uangaana. Appisimaarnerimmi. Aju. Mads Norm akutaaneqarami. Imaannerugami soorlu erinarsuleraangatta guitarertarluni. Ilaanni erinarsulaartarluni. Neriartereernikuulluta maanga initsinnut pisattagut piareerlugit tigeriaannanngorlugit. Aavagut tassami nipilersoreeratta timersortarfimminngaanniit toqqaannaq aallariartortussaagatta taamatuersaat maanga qimallugit aallariartorumaarpugut appisimaareeratta. Nuann' qujanartumik aqqutissaq iluatsissimammat taamatut. Tassa appipallak, aallapallak. Aaqqissuisut nuannersaataarput tikilluaqqusillavarlutik. Qaqugukkulluunniit iseriartorusukkutta tassa maaniinnitsinni tappikunga. Neriartoqqusaramitigut, nerisagullu aamma mamartaqaat. Taava tulliani maanngartussaagatta kisianni aaqqissuisut allat aaqqissugaannik maanngaqqittussaagatta aggustip naanerani. Naareernerani. Ja. Taava maanna septembarip aallartilaarneraniinngikkunik aggustip naanerani. Qissaaq. Tassa maanga appikkiaqqikkumaaratta aamma. Taava taakkua massakkut aaqqissuisut tassa tikeqqikkiarutta iseriartorusukkatta aamma nuannernermi taakku. Isikkivigissavaaramik, tappikaniikkaangata uanga isikkiuk alarm ajuvippara nuannersaataarpoq. Taannaqa maanngaqqikkumaarnissaq. Tullinnguutissaaq Miki, Miki appisimaasoq tullinnguulluni. Qujanaq. Ja, ilissilu ingerlalluarisi. Qujanaq. Dejligt. Bye. Naammasseqaagut. Aap, naammassigallarpugut, ja, tulleqarpugut. Tassa. Naammassiinnaq aallariartorluta nikeqqammerpugut. Naammasseqaagut, naa? Naammasseqaagut, naammasseqaagut. Nuanneq kissallarlutali.